Хаммаһығыҙ, хәйерле көн, хәйерле кис, хәйерле иртә, кем кай вакытта карай. Барыгызга да кайнар сәламнарыбызды җиткерәбез һәм был юлы мин һеҙгә лайк куйырга тәкъдим итмәйем. Чөнки Россияла беренче осрак булды, ниндәйдер видеога лайк куйган өчен штраф алдылар. Шуның өчен лайкһыҙ гына карагыз да, уйдара таратыгыз, уйдара һөйләшегез һәм теге безнең һөйләгән һүзләрне колактарыгызга элеп куйыгыз дип әйтәһем килә. Һаумыһығыҙ, егеттәр, хәлдәрегез нисек? Сәлам, Айгүл, Руслан. Яҡшы былай, иҫән һау. Тағын бер таң Алейкум аттырбыҡ сәлам. инде. Ғөмүмән алғанда, Аллаға шөкөр, ләкин йәшәр өсөн ошо тиктем күп эшләргә эшләү ул яңылыш дип уйлайым. Эшләмәйенсә генә берәр аҡса биреп торһон ине, улаймы? Улай түгел шо, мына Рәсәйҙән айырмалы рәүештә унда бит теге төрлө ысулдар менән эшләргә була бит. Әле инде инста-самец, инста-самкалар, әле инде реклама, әле инде маркетинг. Мына Канадала ундай нәмә бөтөнләй юҡ. Мына ысын әйтәм. Бөтә кеше мына нисек эшләйһең, шулай аҡса ҡаҙанаһың, күбеһенсә ныҡ ҡыйын итеп эшләр кәрәк. Мына ауыр эштәр күбеһенсә унда күберәк аҡса бирелә. Теге еңел генә тегендә замутим, мында замутим, бында ундай нәмә юҡ бөтөнләй. Тағы бер айырма тиҙ генә әйтеп үтәйем, мына әйтә башлағас, бында строительный фирмаларҙың, теге ширкәттәрҙең мөдирҙәренең офистары ла юҡ. Офис тотоу тигән нәмә бына бөтөнләй юҡ. Машиналарында ултыралар, машинала теге ҡәҙимге эшселәр менән бергә йөрөйҙәр, уларҙан иртәрәк киләләр, уларҙан һуңыраҡ китәләр, бергә эшләйҙәр, барып кофе алалар да Макдональдстан, Тим Хортонстан. Шул бик ҙур айырма, мин килгәндә шуны күрҙем. Бер яҡтан оҡшай инде, теге ысынлап та теге тир түгеп эшләйһең, хаҡында һәйбәт бирәләр, Аллаға шөкөр. Хәләл аҡса, ысын әйтәм, теге тир түгеп эшләнгән аҡса хәләл тип әйтәм бит инде. Теге төрлө яңылыш юлдар менән аҡса ҡаҙаныу ҡыйын, ундай теге ысулдар ябылған. Шуға бер яҡтан һәйбәт, икенсе яҡтан әлбиттә ныҡ арыттыра инде. Шулай, әле мына эфирҙан алда мин теге баланы йоҡлатам тип үҙем дә йоҡлап киткәнем, мына әле 2-3 сәғәт йоҡлағаным. Нәмә кеүек, бала кеүек үҙем дә. Көскә уяндым инде мына тапшырыуға әйткәндә. Әйҙә, һине уятыр өсөн һин яратҡан темаға йәбешәйек беренсе булып. Да булһа, Индия һәм индустар. Йоҡоң асылып китер. Уже уяндым. Һуңғы аҙнала бик күп шундай ҡыҙыҡлы хәлдәр булды Индияға бәйле. Ул береһе беҙҙең республика менән бәйле булһа, әйтәйек, шул уҡ Тулай тураҡта үлтерешкә хәтле барып еткән бит инде урыҫ фашисты ҡоралланып, индустар йәшәгән Тулай тураҡҡа бәреп инеп, унда кешеләрҙе яралаған һәм үлем осрағы да теркәлгән тип булған инем. Бынан тыш башҡа яңылыҡтарҙы, Индияға бәйле башҡа яңылыҡтарҙы бәлки һеҙ дә әйтерһеҙ. Береһенә әйтергә туҡталырға кәрәк. Әлеге Тулай тураҡта йәшәгән студенттар менән Хәбиров осрашты. Теге яйларға тырышҡандыр инде. Икенсе яҡтан Россияда йәшәүсе әлеге шул Индия халҡы үҙҙәренең президенты, уларҙа премьер мәле ул. Премьер Моди. Модиға мөрәжәғәт итте бит инде, беҙҙе яҡлағыҙ тигән һымаҡ. Бынан тыш, әле генә Ишморат үҙе әйтеп үтте һәм теге алдан һөйләшкәндә. Юҡ, Руслан әйткән икән. Танкерҙар тураһында, шуңа әйҙәгеҙ, кем башлай? Мин һеҙгә һүҙҙе тапшырам. Ишморат башлаһын, мин сөнки һиндтар тураһында күп һөйләйәсәкмен. Беренсенән көлкөлө хәл булды шундай. Беҙҙә Башҡортостанда Русская Башкирия тигән канал бар бит, Телеграмда. Шул индустарға һөжүм иткәндән һуң былар теге пост яҙған бит инде. Мана Русландың теге пропагандаһы тәэҫир иткән кешеләргә. Русландың, Ишмораттың тип шулай. Аҙаҡ теге Александр тигән исем сыҡҡас, бер кем дә бер нәмә лә яҙмаһын, полиция үҙе белә, ҡыҫылмағыҙ, кем ҡыҫылған алып ташлағыҙ. Ул мына ошо Русская Башкирия электән әйтеп килдек бит инде бит. Үҙҙәре матур ғына әйтеп күрһәтәләр ҙә ул. Шул теге урыҫ общинаһы, хатта бәлки ҡурҡынысыраҡ. 31 декабрҙә һәр ваҡыт теге мына шишәнгә бәреп кергән
урыстарды мактап отуралар бит инде улар. Ну, эттер инде кыска ярай. Бер сүз менен генә әйтәйек тә кояйк. Шул эттер. Шуларды язгайным беренчесинен. Икенчесинен бер сүз бар бит хәзер урыс телендә. Почувствуйте разницу дигән. На таджиктарга һөҗүм итәләр монда, үзбәктәргә, я башка теге икенче илдәргә әйбәт. Урыслар үзләрен ничек тота һәм урысларның куштандары Хабиров һөрәп китереп куйдылар. Кайдалар теге 31 декабрьдән эсеп аунап яткан Техас Хабирова килеп чыкты. Ул 31 декабрьдән бире бер нәмә язмаганнар. Элек мин язгайным ул. Хәзер аксаны әзрәк бирәләр икән журналистларга. Менә бюджетта акса кәмене шундый теге власть журналистларына. Булар һәр карайбыз Техаста ла язылмай бит инде күп нәмә. Уларга акса түләмәйдер ул дип уйлайм мин. Шул. Ләкин бында улар уянып киттеләр шулай. Менә Айгөлдең тәэсире, Ишмураттың тәэсире. Теге Техас карагыз. Кыскаһы нимә әйтергә теләйм. Бөтәһен дә казып китереп сыгаргандар, унда Хабировты бар, һин гафу үтен, ни дип. Ни өчен? Чөнки Хабиров бахыр килеп, гомерендә беренче тапкыр инглиз телендә гафу үтенә дип менә әгәр белмәйм, юнлы итеп һөйләй белһәң язгы дип менә. Хатта шугаттым теге примитив уларның журналистлары нимә язагыз инглиз телендә һөйләне дип бер рәте юк бахырның инглиз телендә һөйләү. Ләкин инглиз телендә һөйләүнең дә ул бер ни бар. Шундый бер психологик ягы. Әгәр кеше икенче телдә һөйләргә маташа икән, менә һин телде насаррак беләң, ләкин ул телдә һөйләшергә маташаң. Димәк, һин барыбер үзеңде теге охшатырга тырышаһың. Ул психологик яктан. Менә игътибар итегез, Путин мәсәлән немецчә белә лә инде әз-мәз генә әйбәт. Ну, яхшы белә инде ул дөресен әйткәндә көлһәләр дә. Теге немецләр мак түгел, ләкин белә немец телен. Әйбәт. Ләкин ул немец телендә һөйләмәй. Ул тәрҗемәчеләр дә куллана. Элек утыра торган теге Меркель менән һөйләшкәндә ул немецчә һөйләмәй инде. Теге ни менән тәрҗемәче аша. Кеше әгәр сит телдә һөйләшергә теге маташа икән, әзрәк кенә теге акценты бар, хаталары бар, мәсәлән, тимәк ул үзен әзрәк бөгә дигән үз. Шулай бит. Шул бахыр Хабировты китереп инглиз телендә һөйләтеп, телен емереп шунда студенттар алдында менә был һезнең иң бәхетле вакытыгыз булачак. Шут шулай гына әйтмәйм инде. Инде киноларда була бит. Эфләйгезме шулай. Шундай. Үтерһә, ана шунда Александр Брейн нимә булыр инде. Кыскаһы, мин караным, әзрәк шатландым. Русияны ян яктан кәмһетәләр. Русияның бөтә яктан теге хәле мөшкел. Ул адак белмәйм. Ысынлап та бер индусты үтерһәләр, менә нимә эшләтәсәкләр икән? Миңа бик кызык. Чөнки берәй касан, берәй кем ул индусты үтерәсәк ул. Чөнки улар күп бит. Менә шунда без күрәсәкбез. Русия теге Индия, Таджикистан түгел. Һиндтар алдында ничек гафу үтенәсәк, менә күрерсегез. Иншалла, амин. Урыс дөнья тарайһын. Башкорт теленә хәерле көн дигәндә әйтергә омтылам шуны. Шул. Башкорт дөньяһы киңәйһен тиң. Амин. Амин, амин. Без әле генә менә эфирдан алда 2-3 минут Айгөл менән һөйләшеп утыргайнык шул теге танкерлар темаһын. Бу Рәсәй Индияга, Һиндстанга нефть бәрә башлаган бит инде. Алырга беркем дә калмагач, шу Кытай менән Һиндстан гына калганны. Һиндстан да төрле шарттар куеп, шул шарттарды үтәгән сакта гына ярты хакка Рәсәйдән нефть ала башлаган бит инде. Шул шарттарның береһе Һиндстандан кеше алып килүне әйтте. Бит шул эшчеләр, студентлар һәм башкалар. Студентлар әлбәттә улар икенче теге нәмә инде. Квота менән баралар. Но эшчеләр дә күп алып килделәр. Бер яктан уйлаганда тегеләр үз эшен эшләне бит. Рәсәйдәкеләр иде. Һиндстандардың халыкын алып килделәр. Шул ук вакытта Америка әдрәк батын карагач Һиндстанга үткән аднала Һиндстан Рәсәйдән нефть алуды бөтенләй башка баш тартты.
мына әлігіні яңылық оқытып отырғанын бүгін Индия Ресейдің 3 танкерін қолға алған. Едік ол теге нефтті кәменде теге $25 алуларын барылын. Қазір бүтінлей бушқа ала башланар. Шул Индия тирәһендә йөргән корабльләрне танкерга туктатып, бушлай үзләренең теге ярына алып килеп, хәзер нефтте бушка ала башланар. Эсен әйткәндә, менә Ишмурат әле дөрес әйтә. Рәсәйдән мыскыл итмәгән ил калманы инде. Шуннан бұл мәсьәләгә килгәндә, мин ул теге нәмәләрен белмәйнем ул. Инглиз телендә гафу үтенеп тегеләрмен һөйләшкәнен, шул нәмәләрен ишеткәнем, шул фаҗига булырлык басаклагандарын, әйбәт. Теге общежитиялар, шуны гына ишеткәнем. Бұл мәсьәләгә төрлесә карарга була. Күптәр менә миңа кушта онлайнда ла бүген язган комментарийларда. Ул халыкты әпкиләргә бер гайда ярамай. Мин Канаданың хәлен беләм, минең күзем алдында Канаданы булар бөтерделәр. Нисек бөтергәнде аңлатып үтәйм. Шуңа күрә мин, мәсәлән, Һиндустанга килгән кешеләргә бөтенләй каршы. Хатта шулай итеп әйтермен, без Алла верһә демократик Башкортстан төзибез. Рәсәй таркалга бит. Демократия булгас. Мин Корултайда, я булмаганда нисек милли мәҗлис дип аталасакмы, 3 көн беренем Һиндустандар чемодандар, нехендар да бөтәле кайтып киттеләр. Ни өчен моны мин һенгә хәзер аңлатам бит. Улар киләләр, ипләп кенә бит, аксалары аларның күп, теге, онда бит 1,5 миллиард халык бар уларның. Күбе онда бай, килгәннәр күбенсә байдар, булай ярлылар ла бар инде. Мягкий силам, йомшак көч менән алар эшләйләр. Килеп тутыралар. Мәсәлән, менә Канадага нисек килеп тутырдылар. Монда килгәндәр бөтәһе мошенниклар, эсен әйткәндә моны. Бәле әллә инде колледжда арасы үткәндәр. Менә бер бүлмәле өй, шуны арендага алалар да, шуның әллә ничек лицензиялар алалар, кешегә акча түләп, шул бер бүлмәгә был университет дип атап, шунда 2 профессор алып, меңәрләгән студент алып килделәр. И шундай нәмәләр туптылы, шулай итеп алып килделәр. Шунан нисек итеп нәмәне алдылар? Менә бу дальнобойщиктар дип әйтәләр. Мәсәлән, Канадага килһәгез, дальнобойщиктардан 90% Индиянан килгән кешеләр. Нисек эшләйләр? Үзләренең мафияны төзиләр дә, тик үзләрен генә эшкә алалар. Башка берниндәй дә халыкты, хатта шул ак канадистар анда юк, эшләмәйләр. Чөнки улар тик үзләренең фильтрдар аша тик хин халкын гына үткәрәләр һәм башкаларга берниндәй дә эш бирмәйләр. Шунан Тим Хортонс дигән монда нәмәкәй бар. Макдональдстан күпкә зуррак кафе селтәре бар. Канадала 4000 шул теге бистролары бар. Мин үзем көн һәй шунда керәм, кофе алам, печенье алам да эшкә китәм инде. Элек мин 2017 елда килгәндә, онда эшләгән халыктың 2% теге. Монда урындагы Канада халкы ине. Күбенсә яшьтәр, студентлар теге part-time эшләп шунда акча эшләйләрне. Хәзер 95% Һиндстан. Бер индиец килеп инһә, ипләп кенә иң осылга эшләй бит инде улар теге минималь хакка эшләйләр. Берһе килеп инә, икенчесе ипләп кенә шунда үзен тырыштырып күрәтә, менеджер булып китәләр, менеджер булып китә, башка һиндтардан башка бер кемне дә алмай. Шулай итеп, Канадалыгы бөтен эшләрне үзләренең кулына тартып алдылар. Кутаргансы кеше алып килделәр. Бөтен мошенничество, бөтен теге скам телефондар бар итәләр менә. Бөтәһе Һиндстандагы кулында кешеләрнең теге карточкаларын урлайлар, кредиткаларын урлайлар. Шуннан үзләренә Индияга ебәрәләр, тегендә утыралар, теге скам центрдар, күргәнегездер, видеолар ондай туптылы. Шундай алама сегән халкын, аларда бөтенләй якында торган ярма Башкортстан эргәһенәләр. Яра, шуга уларды хәбир нәмәштә утыруы, менә Һиндстан нимә икәнен белмәй бит. Бысрак халык бит инде. Бысрак ил күргәнегез бармы белмәйм, нәмәһен күрәтләр. Нью-Дели анда һавала алып булмай. Менә монда Менің достар яшәйләр, безнең күршеләр Һиндстаннан килгәннәр ди. Теге монда бит вентиляция беләңдер, Америкала, Канадала бер үк, теге бөтә өйләрдә әйбәт. Беренче катта бермә бешерһә бит, монда теге әллә инде пренстарын тыгып утыр, 7нче этажда яшәп дәвам итә. Шу тиктем хагы итеп бешерләр ди. Көн һайын шу рис ашайлар. Ул халыкты якындатырга ярамый. Шуңа күрә бер яктан әлбәттә уны сәнсәүләр фаҗига, икенчесеннән ондай кеше бөтенләй безнең Башкортстанга килергә тиешне түгел. Менә гафу итегез, шулай итеп әйтәм, каты итеп әйтәм бит. Уларның эшләп алып Башкортстанда булмаска тиешсез кына. Яра, иһуңгы мәсьәлә нимә дип әйткем килә? Әллә ник, шу бер кешегә әлбәттә теге бысак менән сәсәүләр бик насар хәл. Шуга әллә инде эт кылыгына кирип
инглизче өйрәнеп, шулардан гафу үтенә бит, башлык тип, Башкортостанда. Шул вакытта 10 мең башкорт хугышта үлгән. Шуларның береһеннән гафу үтендеме, юкмы? Башкорттарды якларга тиһәң, Хабиров юк, этем бөтен якларга тиһәң, теге койрыгын тиякка бу якка нәмәшләп йөгереп йөри. Мәсхәрә оятка калырлык хәлендә, син әйткәндә, шулай. Бер генә һөйләм, кардәшләр. Гафу итегез, маны кемдер бәлки әйтәр, елмай утыралар дип. Руслан һөйләгән вакытта мин бер һорау әзерләп куйгайным. Һиндтар яшәп киткән кухняларды күргәнең бармы дип һорар киткәнем. Шуңа мына елмайдым да. Былай ысынлап та без хәтерләтәбез. Хабиров ошо һугышта үлгәндәр турында нимә дип әйтте, ләкин бәлки тей ошо нәмә аша безнең хан артып китер тей. Нисек көлмәйң. Бәлки безнең демографияга әзрәк тәэсир итер. Мана теге социологик тикшеренүләр исбат иткән бит, янәһе шундай һугыштардан һуң теге демография сак кына арта башлай. Димәк, без дә бәлки артып китербез дигән шундай һөйләме булды уның менә. Белмәйм, нимә менән Хатта уйлай икән. Ишмурат, һин кызларга мөрәҗәгать итеп әйткәнем. Хәтерләйеңме? Беренче теге нәмәләр, яңлыктар сыга башлагас, һиндтар турында кәүгә сыкмагыз, уларга юллар менән йөрмәгез дип, менә ошонда без башкорт кызларына мөрәҗәгать иткәнбез. Хәтерләйдер күбе. Хәтерләйдәрдер инде. Истәрендә генә тотсындар, онытмаһындар. Алар бөтәһенә Митхун Чакраборти түгел бит инде. Кинола күп белгәндәр, безнең теге СССР вакытыннан калган теге нәмәкәй бар. Подсознаниелар инде теге. Менә шундай күңелле генә халык, бейдә, йырлай, шәп итеп хугыша, бер типһәләр бөтәһенә 100 метрга оса, теге. Белмәйм. Он Чакрабортиның видеоһы бар. Мөселмандарды тураклайбыз да елгага ташлайбыз дигән. Кем ышанмай? Табыгыз бит ул, бар. Без һинд телен белмәйбез, әлбәттә, ләкин ысынлап та теге мөселман дип нимәлер һөйләй ул анда. Менә шулай кытка. Ярай, гафу ит, Айгөл, без сине бөтенләй һөйләтмәйбез бүген. Юк, гафу үтенү кәрәкмәй. Мин көлеп ултырам инде. Сираттагы теге Техаска тагын ризык бирдек. Сираттагы олы бер порция шундай индустарды күрә алмауда нәфрәт дигән әйбер бирдек бит инде. Шунан һуң теге бая алданрак һөйләшкән сакта теге Александр, бәлки ул башкортса белеп безнең тапшыруларда карап бара торгандыр. Нимәгә башкортса белмәй дип сразу юкка сыгарып алдыгыз. Бәлки ул Александр исемле башкорт егете булгандыр. Русланды тыңлаган да киткән индустар яшәгән общежитиега. Уның өләсәһе вахабит хатта. Уның хатта өләсәһе вахабит. Балончик менән йөри. Көләбез инде, ул көләбез теге. Әмма илагыз хәбәрдар бит инде, ысынлап та Россияла. Без узган азна һөйләшкән инек мәктәпләрдәге шутинг турында. Был азнала менә узган азна бер теге тапшырудан был тапшыруга тикелем генә лә Россияла күпме шундый ук хәл ситуациялар булды бит инде, вазгыять. Мәктәпләрдә балалар корал тотып килгәндәр. Мәктәпләрдә генә түгел, техникумдарга да шулай ук. Бына һуңгы яңалык Канадала шулай ук шутинг булган. Нисә кеше һәлак булган дип языла? 11 мәйет. Булар хакында һөйләшкәндә, мөгаен Руслан һөйләр инде ул Канадала хәлдәрдәме? Мин ысын әйткәндә ентекләп белмәйм, ләкин эшкә китеп утырганда шул радионы ишетеп калганым. Монда Британская Колумбия дигән бик матур, бик бай провинция бар. Канаданың иң көнбайышында, Ванкувер калаенда теге башкаллары. Бул осрак нәмәлә булган бер бәләкәй генә калала, исемен оныттым анда. Мәктәптә 160 бала укыган. СКС винтовкаһы менән бер трансгендер ир, малай, кыз булганга әйрелгән. Теге психология яктан да бәлки төрле проблемалар булгандыр. СКС винтовка алып килеп 11 кешене үлтерә, 24 кешене яралай. Ысын әйткәндә, нәмә инде. Мәктәптән 3тән 1 өлешен кырган инде, кызганычка каршы. Куркыныч хәл, фаҗигале хәл, ата-әсәләренә теге
Алла Тағала сабырлық берген вот. Оны bizim de ата-әсә буларак аңлау оны қиын енді. Аллахтан ондай осыракты біріңгілік өретмәһен, ләкин ондай осырактар сын айтканда бик күп күбәйде. Канадада ондай нәмәләр булса бик зур фаҗига, чөнки бездә шутинг осырактары Америкала үтә күп түгел. Монда ондай нәмәгә өйрәнелмәгән. Мин үткәндә даже тарихын караганным, соңгы ничә бер 50 елда 6-7 шутинг булган ди Канадада. Хатта мына унан һуң мына әле генә кискен ишетеп калдым, монда Монатик дигән бер район бар. Онда ла бер бәләкәй генә шутинг булган, бер кеше үлгән. Мына бездә атта баласын әйткәндә. Вот. Буның артында теге төрле конспирологик теориялар да бар тиештергә булган. Ни өчен дигәндә Канадала хәзер теге бөтен коралларды кулдан алырга тырышалар. Канада хөкүмәте ни өчен беләләр бит инде дөнья кайда китеп барганын, халык буларга каршы килмәһен өчен коралды тартып алырга тигән bir politika алып барыла. Хатта мына минем дусларның күбесендә шул корал бар, ул күп бөтенләй әле хат килде. Үзләрегезнең коралыгызны үз теләгегезнән безгә кире бирегез, һеҙгә уның акчасын бирәбез. Хатта теге тарихта куелган дедлайн 30 мәсәлән апрельгә хәтлем безгә кире бирегез, унан һуң акчаһыз алабыз диләр уже коралдарыгызды. Һәм соңгы bir 5 елда нык тыя башланнар коралдарды, башта теге полуавтоматический винтовкаларды тыйдылар. Ondan һуң тәгалләмә тыйдылар да әле вакытта мелкашка гына алырга була, һәм мелкашка, помповик һәм нәмә СКС калган. СКС ул теге как Калашников кебек, только теге нәмә инде. Одинарными стреляет. Но нык атха теге 70-62 калибры дур инде сын әйткәндә. Шуны гына тыймагандарына ни өчен дигәндә ул винтовка кешеләр нык күп инде. Һәр уны тыйһак халық бізге қарсы келеді. Мына сыныпта теге мына бүгінгі шул шутингта шул 70-60 СКС қолданылған. Хәзер минеңсә, зур бер ихтимал менән әйтәм инде, уны тыясактар һәм қолдан тартып аласактар. Тагы бер нәмә әйтеп үтәйин, мин теманы әзрәк алмаштырып бардым. Минеңсә, буның артында бәлки хөкүмәт торы була бардыр. Шул теге психологик яктан әзрәк зәгыйфрәк кешеләрне табып, шуларны төрле нәмәгә өндәп, хатта кем белән, бәлки акчалар биреп, шундай осрактар эшләп, үзләренең политика сәясәттән үткәрүләре бар. Үткән атнада гына тагы бер нәмә булганны, 2 миллион 300 мең кешенең кулында корал бар Канадала. Шуны хакерлар дип әйттеләр инде хөкүмәт. Бөтенләй теге списоктарын табып, интернетка алгандар ди. Мына кем кайгы адреста кем яшәй, уларның нинди теге коралдары бар. Мына хәзер һәрбер теге нәмәкә енәятсе кайгы өйдә мылтык һәм пистолет булганын белә, шул теге списокта алып, һәм барып уны көчләп тартып алуы бар инде. Һәр шундай осрактар күбәйһә, хөкүмәт сыгасак та әйтәсәк инде. Мына гафу итегез, мына әлендә хакерлар безнең шул теге списокта тартып алган. Хәзер һезнең хәвефһезлегегез өчен үз теләгегезнән бирмәгез икән, без өй беренчә йөреп, теге RCMP бар монда. Royal Canadian Mountain Police, иң нәмә инде, хәтәр полиция. Шулар һезнең кулыгыздан тартып аласак дип тигән хәбәр сыгыла монан һуң минеңсә бар инде. Йомгаклаганда фаҗигале хәл, ләкин икенче яктан бушлай гына бундай осрактар булуына да мин үтиктән ышанып бетмәйм. Чөнки Канада хөкүмәте бигрәк тә либералдар күптән кешеләрнең кулындагы теге коралды туплау сәясәтен алып бара. Бұл минеңсә яңлыш, ни өчен дигәндә корал кешенең кулында булырга тиеш. Ул нәмә кебек инде. Мәсәлән, теге кешене үлтерүдә коралды әлбиттә теге гаепләргә була, ләкин шул ук вакытта химер кешегә химергәне өчен вилка аркаһында химергәне дип әйтергә була. Я булма калакты гаепләргә була. Шуның кебек инде. Әлбиттә бундай осрактар буласак, ләкин шул ук вакытта кешенең теге азатлыгы, оның хактары бынан өстенрәк тотылырга тиеш дигән фикердә мин калам. Теге бар бит әле. Человек, который отдает свою свободу, үз азатлыгын, үзенең хәвефһезлеге өчен биргән заттың хәвефһезлеккә лә, азатлыкка ла хакы юк дип әйтелә бит әле. Аңлайгыз бит. Шуга кешенең менә бунда хактары минеңсә унан әлбиттә теге гомер бик мөһим, ләкин шул вакытта азатлык унан да мөһимрәк. Шулай. Шулай ысынлап та. Ишмурат, өстәп әйтәһеңме? Бұл
һөйләме менән Руслан хәтерләтте. Мына мин бер киноны ҡарағайным элек, ул бала саҡта тиһәк тә була инде. Э, Һеҙ именлек өсөн үҙегеҙҙең хоҡуҡтарығыҙҙан баш тартырға тейешһегеҙ тигән бер һөйләм инде кинола. Бына именлек өсөн хоҡуҡтарҙан баш тартығыҙ. Ниндәйҙер хоҡуҡтарығыҙҙан баш тартығыҙ тигән. Бына хәҙер ана шул һөйләм ишетелә башланы. Интернеттарҙа ҡарайбыҙ. Бына имен йәмғиәт төҙөр өсөн кешеләрҙең хоҡуҡтарын кәметергә тип, бына йыш ҡына ишетелә ул. Бына теге донъяла шулай бит инде, хәҙер хоҡуҡтарҙы ҡыҫыу бара. Ул Канадала ла буласаҡ. Мин Американы хатта миҫалға ла китереп торорға кәрәкмәйҙер ул. Кем уйлаған, бит, бына элек Америкаға кешеләр шуның өсөн бара торғайны бит инде, СССР-дан ҡасып. Бына кеше хоҡуғы, теге азатлыҡ, нимә теләйең шуны һөйләйең тип, бына ғүмер буйы шулай булды. Европаға шулай уҡ. Ә хәҙер ҡарайбыҙ, белмәйем, ҡыҫа башлаһалар, ул ҡорал яғынан теге, был, яман. Әйтәбеҙ бит, ул бына шул хаттым, донъя хәҙер гәрҙе, донъя һүтелде. Бер ниндәй ҙә танып та булмай ҡайһы бер илдәрҙе. Европала ла шулай буласаҡ ул. Бөтә яҡтан ҡыҫасаҡтар. Шулай закондар ҡабул итеп бөтәсәктәр. Аҙаҡ хатта ҡорал түгел, бәлки бысаҡтар өсөн штраф, бәлки үҙең менән бысаҡ йөрөтәң. Һеҙҙә Канадала бысаҡ йөрөтөү өсөн, Руслан, нимә ҡаралған ул? Бер нәмә лә булмай. Бала, минең әйтәм бит, малай 15 йәш теге нәмәлә уҡый мәктәптә. Егеттәрҙең яртыһында бысаҡты, яртыһында теге БР нәмәкәй газовый баллончик менән йөрөйҙәр ти. Перцовый. Перцовый баллончик. Бәлки тыйылғандыр, ләкин мин уның законын белмәйем, ысын әйткәндә. Ләкин һәр икенсе егеттең кеҫәһендә бысаҡ йөрөтәләр. Менә был хоҡуҡтарҙы ҡыҫыу тураһында әйткәндә, беҙ Россиядағы интернетты ҡыҫыу хаҡында ла һөйләп ташларға тейешбеҙҙер инде. Ул ошо көндәрҙән, менә бөгөндәнме башланды. Әйткәндә, YouTube эшләйме анда, Айгөл? Мин ҡыҫҡандар тип ишеткәйнем. Мин Беҙҙе ҡарарҙар микән? ул, минең аңлауымса, теге ҡарай алған кеше моңарсы да VPN менән ҡарай торған ине бит инде. Шуңа кемдә VPN бар, кем VPN менән эшләй белә, уларда бер ниндәй ҙә ҡыҫыу да, тыйылыу да һиҙелмәйәсәк дип аңланым инде мин. Бына кем белмәй, улар моңарсыда YouTube-та асып ҡарай алмайҙар ине, WhatsApp-тан һөйләшә алмайҙар ине. Уларҙың булмаясаҡ инде бер ниндәй ҙә бәйләнеш. Менә теге оло кешеләр менән бәйләнеш юғала. Йәштәр VPN аша барлыҡ нәмәне лә эшләп сығара, ҡарай. VPN тыйгыҙ, бит, мына ҡәрҙәштәр, кеше шулай, тәбиғәте уның шундай бит инде. Бер генә кәртә ҡуйһаң, ана шул кәртә аша күп кеше сыҡмай ҙа ҡуя. Кәметһәгеҙ, бына ниндәйҙер эште, берәй кәртә аша әҙерәкнәйтһәң, ҡыйынлаштырһаң, кеше ашаҡламай ул. Шундай бер, беҙҙең бына бөтә яҡындар йәштәр бит инде. Ҡай ваҡыт һорайым, шуны ҡаранығыҙмы, быны ҡаранығыҙмы? Уны VPN асыр кәрәк тигән, әйтер кәрәк. Ҡыҫҡаһы, YouTube-ты ҡарауҙар, әйтте ул, ныҡ кәмене ул, ысынлап та, халыҡта. Улар VPN аша керә ала, аҡыллы егеттәр бит инде. Юҡ, хәҙер ысынлап та YouTube-ты әҙ ҡарайҙар ул. Бәлки, мына хәҙер штрафтар китһә, телефоныңды алалар да ҡарайҙар, YouTube бар бында. Ул бөтөнләй юйып ташлаясаҡтар ул. Нимәгә ул? Бына ябай эш кешеһе бит, миңә нимәгә кәрәк ул? Мин эштән ҡайттым да, сәй эстем дә яттым, бына шулай. Ҡыҫҡаһы, был сикләүҙәргә еңел генә ҡарарға ярамай, минең уйымса. Инстаграмы юҡ хәҙер, Ютубы юҡ, Телеграмы бөттө, WhatsApp үлдеме ул кисәге? Бына шулай. Теге ваҡыт Руслан әйтте, март айына тиклем эшләйбеҙ, артабан ҡарарбыҙ тип ҡалай, бына дөрөҫкә сыҡтай. Ул Телеграмды юйыуҙары, теге туҡтатыуҙары үҙҙәренең теҙҙәренә һуға инде һуғыуын. Күргәнһеҙҙер ул Мироновтың ҡысҡырғанын, нисек иттереп әшәке һүҙҙәр менән әрләүен ишеткәнһегеҙҙер инде. Шуңа миңә ҡалһа, бәлки уны кире ҡайтарырҙар тип тә уйлайым мин. Сөнки ысынлап та сараһыҙлыҡтан мөмкин булыр кире ҡайтыуы Телеграмдың.
Әмма мин теге ныклап торып YouTube'та тапшырулар алып бармагастан белмәем, безнең тапшыруды, безнең очрашуды әлеге менә Илсе Гайсаны караусылар кемемәй дә артмай да дип карап барам. Башта да шул ук бер үк хан ине, хәзер дә шул ук бер үк хан карайдар. Теге югалттык дип әйтеп булмай бит инде барыбер дә бит тамашачыларыбызды. Мгм. Ул Yok, Alina yedi tutunmagayınlar bit ol Aygül. Ol bit bana şu nima 2 günlükme. Agar yedi tutuna başlasalar, ana hin ayттың да инде теге лайк өсін теге штраф сәпәгәндер дип кем geldir. Мына шулай тотыналар. Ул вакыт әлбиттә ул. Бер ай мәктәптә эшләп йөргән күз алдына китерәйек, бер ай укытучы. Авылда бер ай мәсәлән табигать укытучы һәйбәт. Әгәр ишетһә, мына кыскаһы бер ай йыелышта әйтһәләр, ул юып ташлагыз ул YouTube'тарда дип бит. Ул күбе бер һүз дә әйтмәйсәк, юып ташлайса ул мана шулай. Кыска нык кына тотындылар. Ярай шуга уйларбыз әле без. Видеоларды, тавыш хаттарды ничек тарата алабыз? Уйлар кирәк айрым. Макска күсәрбез нишләп? Ысынлап та неме? Уның өчен урыс номеры кирәк. Кайдан алайым инде мин хәзер? Урыс номеры мотлакмы? Урыс номерынан башка миңа калһа кирип булмаячак Макска. Кушымта юк хатта, уны төшерү алып булмайды, Руслан. Кушымта юк. Мен караным ул. Һин уже Анхат Ишмурат уже кирергә адапланган инде. Мен госусловия кире алмадым кичә. Элек кире инем. Тегеләй була теге төрле автентификация аша. Хәзер бөтенләй юк дигән ундай сервис һезнең өчен. Свяжитесь с оператором дигән. Мен нисек кемгә шалтыратайм. Ярый хәзер даже белмәйм анда миңа нинди хаттар килә, нимәләр килмәй. Нимә язгалар белмәйм. Ковид вакытында кайтып килгән инем бит инде Россиягә. Шунда ковидтың тестын алалар да аэропортта, результатын шул госуслуги аша җибәрәбез. Унһыз һезгә теге Россиягә керү мөмкин түгел, Россиянан сыгып китү мөмкин түгел дигәстен, миндә номер юк, Россия номеры. Шуннан тугандарым ярдәм итеп номер алып, шул номер әле Уфала инде, мин аэропорттамын. Шайтырып тегене теркәп кереп кулланманым куллануын. Безнең хәзер инде Ишмурат кирип сыгып йөрий. телефонun кыздыла хунды тип аптыратты, әй. Икенче тапкыр шулай. Теге Макстар ниләр турында сөйләшә торгас, телефоны кызды тип искитеп утырам. Нисек ул кызган? Макс. Макс Кыздырган. кыздыра күрәһең. Шунда госуслугины куйган инем, уның теге уведомлениелары имейлга килә бит инде. Берһендә 22 елда һугыш башланды. Һугыш башлангастан миңа 9 майда котлап җибәргәннәр, җиңү көне менән котлау. Асуым килеп, бөтен нәмәне юып ташлап, имейлда тегене блокка һалып куйдым да мин шуннан бирле күргәнем дә, белгәнем дә, ишеткәнем дә юк. Ул госуслуги дигәндән. Яхшы, мин бында бернисә кызыклы хәбәр менән уртаклашаһым киләм. Россиядә теге акса кәмене бит инде хәзер. Аксаны кайдан нисек алырга белмәйдәр. Халыкты талау алдынан, теге гомумән счетта яткан аксаларга тотыныр алдынан теләһә нинди һалым кертәләр. Менә бер общественник Вадим Попов эттәрде урамда йөрүткән өчен өстәмә һалым кертүде тәкъдим иткән. Мин ышанам, бу һалымды кабул итәсәктәр бит инде уйлыйм. Теге кемдер эт менән урамда йөрөй, әйдә һалым, өстәмә һалым түләһендәр дип. Кызык булһа, теге төрле мисалдар тәкъдим итәргә була, нинди идиотрак тәкъдимдәр була һалым кертер өчен. Кемдә нинди тәкъдим бар әйтергә була шуларны. Нәмә кәйте хәтерләргә була. Тарихта Россия тарихын өйрәнһәң, Петр I вакытында налог на дым теге нәмәнән төтен сыга бит инде өйдә теге мейештән. Шуның халымы булган, шуннан хакалы өчен халым булган. Шундай кызык нәмәләр булган бит инде. Гомумән булай шул халымды Канадалы алһалар бит нык байырны хөкүмәт бында һәр икенче йортның эте бар. Менә иртәнсәк 6-ласаң бит. Канадистар туп-тулы эттәр белән йөриләр. Ысынлап та күп.
тиги бир жактан уларды heybet тиги физик жактан нык формала тута. Бүтө эле ушундай тиги fit эбет тендери матур гана. Бул этте сыгар керек битти. Иртен саат күндү киске шунман юру керек анда юру керек 200 километр. Шуга куптары тиги саф хавала юридер. Ушул 90 жашка 2 жашка катын жашайдар этинде. Шундай тиги ыңгаяктары да бар. Экинчи жактан тиги үйдө жашатуу тиги бир мусулмандар үчүн жаңылыш битинде. Шуну гана тиги немекей кайбирда кунакка бараң тиги неме иштеп кетең. Нисиге айталар эле? Сикенип кетең энди. Бараң да тигилер менен отураң да кайтып биз стиралкага таштаң да юуп алаң энди. Неме айтып айткым келе? Мен бүтүнлөй немекей хуплайм. Кертендер ундай халымды көбүрөөк кертендер. Ниндей халым булмаган уйлап чыгаргандар, балки халык тезирээк уяныр да тигилерди хепиреп төшөр. Ләкин мен ышанмайм. Мен уйлаган идем ул эт бисейдерге халым фәлән бардыр диеп, теге халык өйөндө асраган өчен ниндейдер халым түләйдер дигәнем юк микән ни ул? Һеҙ иҡтисад ғалимдары нимә ти? Ярлылар өсөн һалым ул инфляция. Ишеткәнегеҙ бар да инде. Мына һеҙ һалым тиегеҙ. Бензин һатып алғанда беҙ һалым бирәбеҙ. Аксыз. Хаҡтар нисек артҡан һеҙ ҡарап барығыҙмы ул? Мына Русияла береһе мәҫәлән 11,000 түләгән булған теге ЖКХ өсөн. Хәҙер 30,000 килгән тип, ҡотос ҡыслайны уйлап ҡарағыҙ. Хатта 15,000-дән 20,000-гә менһә лә ул 5,000 белмәйем, күҙ алдына килтерә алмайым. Нисек булыр ул? 2026 йыл бигерәк ҡурҡыныс булыр тип ян яҡтан шундай хәбәр килә инде. Ҡурҡыныс ысынлап та хәҙер инде Руслан юғалды менә. Ҡыҙыҡ ҡына беҙҙең име? Кем Рус? Руслан осоп сығып китте. Минең тағын хәбәрҙе яңылыҡтарым бар, кире инер микән, Руслан юҡ микән? Шундай хәбәрҙәр килде бөгөн. Ради Хәбиров республика буйынса яза башҡарыу федераль хеҙмәте эшселәренең хеҙмәт хаҡын арттырыу тураһында указға ҡул ҡуйған тигән. Бына теге ФСИН хеҙмәткәрҙәренең хеҙмәт хаҡын арттыра бит инде. Шул уҡ осраҡта төбәк буйынса Рәсәй тикшереү комитеты идаралығының элеккеге етәксеһе һәм республика буйынса баш федераль инспектор Алексей Касьяновты премьер-министр урынбаҫары итеп тәғәйенләгән Хәбиров шулай уҡ үҙенә. Бындай яңылыҡтарҙы ишеткәстән теге кругом да вокруг тип әйтәйек инде ул көс структуралары тураһында бит инде хәбәр име. Вице-премьер итеп үҙенә шулай уҡ элеккеге булһа ла ФСИН хеҙмәткәрен ҡуя, ФСИН түгел, Следственный комитеттыҡын. Был нимәне аңлатыуы мөмкин бындай яңылыҡтарҙың? Көс структураларының нығытылыуымы, нимәне аңлата һеҙҙең өсөн? Берәр төрлө фекерегеҙ бармы ошо хаҡта әйтергә? Ҡыҫҡаһы баҫҡы көсәйәсәк. Тимәк, репрессиялар керетеләсәк. Бәлки улар күберәк кеше төрмәгә ултырасаҡ дип күҙаллайҙыр. Бәлки түгел, уйлайҙар инде ул. Һәр күберәк кешене ултыртыр кәрәк бит инде. Теге закон, был закон, ҡурҡыныс хәл, беҙгә ҡаршы ниндәйҙер оппозиция эшләй, сит илдән эшләйҙәр, бына шуларҙы ултыртыр кәрәк, милли хәрәкәттәр көсәйә тип. Был бер нәмә лә йүнле түгел инде ул. Бына шуға бара ялап ҡына. Улар ярай. Халыҡ әҙерәк уйланһа ине ул. Бына нимәгә бара, нисек йәшәргә кәрәк буласаҡ, бына шуның турала уйланһалар, һәйбәт булыр инде. Ләкин белмәйем. Һуңғы ваҡыт минең нисектер теге өмөт кәмене ул. Халыҡ теге уйланыр, бына берәй яңылыҡ ишетер ҙә әйбәт, икенсе төрлө уйлай башлар тип, мин хәҙер ныҡ өмөтмәйем. Һөйләүен беҙ һөйләйбеҙ, теге интернет тураһында күпме әйттек бит инде, теге хаҡтар артыуы тураһында, нимә тураһында ғына һөйләмәнек. Былай нисек халыҡ ошоға ҡарай, реакцияһы ниндәй, мин хәҙер бер ҙә өмөт юҡ. Халыҡ бер нәмәгә лә ҡарамай. Халыҡ ул арыған, улар беҙһеҙ ҙә күп нәмәне аңлай ул, Айгөл.
Мына шуны мына без һөйләгән булабыз, һөйләйбез, мына шул буласак, бул буласак. Кемдер бәлки тыңлап утыра, без уны һез дә беләбез ул. Тагы бер дә һөйләмәгез, каңгыртмагыз. Мин күрәм, ысынлап та. Бигрәк тә һугыштан ялккандар улар күптән. Һугышты күрә лә алмайҙар. Уның турала яҙғанды хатта ишетергә лә теләмәй. Аңлай ул халык күп нәмәне, ләкин шулай, без нимә эшләй алабыҙ тип йәшәй. Шулай инде халыҡты Икенсе хәҙер Руслан төрмәгә ултыртыу шулай уҡ иҡтисад өсөн дә бик кәрәкле, сөнки ул бит бушлай хеҙмәт тотаһың дигән һүҙ. Улар өсөн хеҙмәт иткән өсөн түләргә кәрәкмәй. Беҙҙең теге йыраҡ китәһе юҡ. Сталин заманында шундай төрмәләргә ултыртылған кешеләр тарафынан төҙөлгән бөйөк төҙөлөштәр, шул уҡ БАМ, шул уҡ Беломорканал, башҡа төрлө, хатта Уфалағы күпме объект төрмәлә ултырған кешеләр тарафынан төҙөлгән. Шуңа экономикаңды күтәрәһең килһә, халыҡты күберәк төрмәгә ултыртырға кәрәк инде, ҡоя бараһың. бушлай эшләттерергә. Нәмәкәй ул мына һин әле күтәргән тема буйынса Хәбировтың эргәһендәге теге дуҫ тирәһендә тиҫтәләгән кеше, нисә 4-5 тиҫтәне үтте бит, иң яҡын дуҫтары, коррупция мәсьәләләре буйынса ҡулға алынған. Шул осраҡтар күбәйгәндән һуң Мәскәү бюджет сығымдарын ҡулланыу хаҡын сикләне, ныҡ итеп сикләне Башҡортостанда. Бәлки шуға күрәлер ул теге шул төрлө көс структураларын кешеләрҙе алып килеп ҡуялар. Был Хәбиров аҡсаны сарыф иткән саҡта контроль аҫтында ғына булһын тип. Унда осраҡта булыуы бар. Әлбиттә, мында уларҙың маҡсаттары күп инде. Әле Ишмурат әйтеп үтте, һин әйтеп үттең. Уларҙың өҫтәп бәлки ошо мәсьәлә лә бардыр инде. Яғни бюджеттан сарыф иткән саҡта контроль ғына сарыф итергә былай да аҡса юҡ бит инде. Уның тураһында күп әйтелә. Ысын әйткәндә, Рәсәй күптән банкрот инде ул теге. Ҙур корабль булғас һаман өҫтә ҡалай. Ләкин финанс яҡтан ҡарағанда нәмәнең Рәсәйҙәге ситуация бик ҡурҡыныс. Ысынлап та ныҡ ҡурҡыныс. Үткәндә күреп ҡалған цифраларҙы. Элек, мәҫәлән, шу бюджеттың килеменең 70% нефть газдан булған була, хәҙер 12% ҡына ҡалғанмы шу. Улыһы ла Ҡытай ала, алған саҡта ла теге үҙ хаҡы менән генә ала. Теге себестоимость ла ҡаплай, я булмаһа ҡапламай. Тик шул теге нефть индустрияһын аяҡта тотоу өсөн генә Ҡытайға нәмә ебәреп торалар, нефть. Сөнки ул нәмәләрҙе, беләгеҙ бит инде, ул вышкаларҙы япһаң, уны кире яңынан эшләтеп ебәреү бик ҡыйын. Процесс технологически бик ҡыйын. Шуға туҡтатһаң, уны яңынан эшләтеп булмай. Шуға күрә теге минусҡа эшләһәләр дә эшләп торалар инде, аяҡта тотор өсөн ул структураны. Былай ҡарағанда, әлбиттә, беҙ тенденцияны бөтәһе лә күрә, бөтә донъя ла күрә, беҙ ҙә күрә, Рәсәйҙә йәшәгән халыҡ та күрәләр. Тик кирегә генә китә. Бер ерҙә был поезд туҡтарға тейеш. Тиҙерәк туҡтаһа бик шәп булыр, әлбиттә. Ишморат? Син тигәс, төрмәләрҙә кешеләрҙең артыуы һәм шулай уҡ аҙна һайын берәй китап тәҡдим итегеҙ тигәйнеләр бит инде. Андрей Паршев «Почему Россия не Америка» тигән китапты уҡығыҙ, ҡәрҙәштәр. Бик һәйбәт китап. Ҡыҫҡаса ғына был, спойлер булмаһын инде бит бына. Әгәр Русияның төрлө ҡалаларына ҡараһаҡ, улар ҡасан төҙөлгән һәм кемдәр төҙөгән? Мәҫәлән, Воркута. Унда инде кеше, ябай кеше бармы бит инде бит. Шуның ҡалаларҙы төҙөгәндәр ана шул зэктар. Ул зэктарҙы табыр өсөн булырға тейеш ГУЛАГ. Мына шундайҙай. Ҡыҫҡаһы, ул китапты кем уҡый, аңлаясаҡ. Берендәй ҙә иҡтисади яҡтан файҙа юҡ, ундай ҡалалар төҙөүҙә. Берендәй ҙә файҙа юҡ, шундай теге ерҙәрҙе тотоп торорға ебет. Иҡтисади яҡтан ҡараһаң, уның бер файҙа. Ул заманында ҡоролған ана шундай кешеләрҙең эше менән. Рельс алдың да, эргәһенә кешене күмдең дә, артабан киттең. Шахта астың да, ана шунда үлгән кешеләрҙе бергә ҡалдырҙың да, шахта менән артабан киттең. Ана шулай төҙөлгән ул Русия. Артабан да шулай булһын өсөн, шул китапты уҡыһағыҙ, күп нәмәне аңларһығыҙ бит. Руслан шуға дөрөҫ әйтә. Русияның әлеге ваҡытта аҡсаһы ла юҡ, мөмкинселектәре лә юҡ.
Бәлки теләге лә юк ундай нәмәләрҙе төҙөргә. Файҙаһы ҡыҫҡаһы. Нефть 30-нсы йылдарҙағы һымаҡ түгел хәҙер. Нефть та ныҡ кәмене. Ул нефть тураһында ул китапта ла айырма әйтелә ул. Китап, Ярай, мына шул. китаптың исемен мин беҙҙең описаниеға яҙырмын, өҫтәп ҡуйырмын, шулай уҡ теләгән кеше унан табып алып ҡарай алыр, исемен таба алыр шунан. Беҙҙең тағын өҫтәр, фекерҙәр, яңылыҡтар бармы? Был ошо һүҙҙе генә әйтеп ҡуяйым да, саҡ ҡына Аһа. осон йомғаҡлап ҡуяйым да. Ләкин мөмкин түгел ул элекке ГУЛАГты кире ҡайтарыу мөмкин түгел. Әгәр иғтибар итһәгеҙ, мына демографияға элекке ауылдар юҡ та инде. Хатта беҙҙең бәләкәй саҡта әйтеләйгеҙ, ауылдар ниндәй була торғайны. Мин ауылға ҡайтам, инәйемдең, әсәйемдең бер һүҙе иҫтә ҡалды инде. Ҡайтаң да йөрөйөң, кешеләр ҡайҙа булып бөткән ул. Минең башта беләгеҙме нимә була торғайны. Бына күбеһе ҡалаға күсеп киткән, ә ҡалғандары компьютер артында ултыра. Хәҙер бит инде кешеләр шул интернеттан сыҡмай. И бер көн инәйем миңә әйтә, юҡ бит ул кеше ти. Шул ваҡыт мин теге икенсе төрлөрәк ҡарай башланым. Беҙҙең ауылда кемдер әйтә, юҡ, беҙҙең 20-нән артыҡ өй буш тора ул тип. Һанай башлағайным, ысынлап та. Күрше ауылда унда 30 өй, беҙҙең ауылда 25 өй, ҡайҙалыр унда 40 өй. Кеше юҡ хәҙер ул ГУЛАГын төҙөмәне. Ә кемдәрҙе унда эшкә ҡыуаң? Кемдәрҙе ултыртаң тигән. Һуңғы 4 йыл эсендә генә лә күпме ир-ат һәләк булды. Шулай инде. Хәҙер күп кенә урында ишетелеп ҡала демографик яҡтан Россия үҙе маҡтанғанса 148 миллион түгел, күпкә кәмерәк, бәлки 120 лә юҡтыр, бәлки 100 тирәһе генәлер тигән фекерҙәр бар. Сөнки ауыл бушаған, Мәскәүҙән башҡа, белмәйем, үҫкән оло ҡалалар бармы, юҡмы. Күп урында бушлыҡ бит инде. Күтәрелгән сирәмдәр кире сүпкә батып ята тигән һымаҡ. Тағын өҫтәр фекерҙәрегеҙ булмаһа, егеттәр, тапшырыуҙы төгәлләп ҡуяйыҡ. Нәмәкәй, бер генә нәмә өҫтәп үтәйем. Төрлө хәбәрҙәр сыға башланы шул 24 февралдә бәлки һуғыш бөтөр тип. Зеленский Американың төрлө шарттарын ҡабул иткән тип һеҙ дә ишеткәндер, кисәме, әле бөгөнмө? Ысын әйткәндә, әлбиттә һуғыш туҡта бик шәп булыр, сөнки һуғыш ул ҡурҡыныс фажиға. Шуға уныһы килеп сыҡмаһа, бик ҙур мобилизация Россияда көтөлә тигән хәбәр ҙә бар. Шуға һаҡ булһындар, беҙҙе тыңлаусылар, үҙҙәрен яҡындарына еткерһендәр. Әгәр Рәсәй мына әлеге һуғышты зафәр, яғни булмаһа, еңеү булып күрһәтә алмаһа, бик ҡыҫҡа ғына бер дәүерҙә яңынан шул ғәскәр төҙөп, Прибалтика илдәренең береһенә һөжүм итеп, мына беҙ еңеү ҡаҙандыҡ тип, нәмәкәй, шундай бер ихтимал бар тип ишеткән. Шуға һаҡ булһындар. Нәмә тиҙәр, держите ухо востро инде. Этлектең нәмәһе юҡ, сиге юҡ. Шуға күрә нәмә инде. Ипләп йөрөһөндар тип әйтәм тигәйнем. Һуғыш бөтөргә оҡшамаған әле ул. Мин уйлайым, әле был бит инде Трамптың теге капризы тип әйтергә була. Ул теге һуғышты туҡтатаһы килә, әммә Украина хисабына туҡтатам тип бит инде. Әммә бында ике яҡ партияла, демократтар да, республикандар да уға ҡаршы, һәм Трампты, миңә ҡалһа, бер аҙҙан аҡылға ултыртырҙар, һәм ул кире ҡайтыр тип уйлайым мин. Сөнки ул теләгәндән генә Зеленский референдум үткәрә алмай бит инде, барыбер уларҙың бер нисек тә мөмкинселеге юҡ. Шуңа иң ҡурҡынысы шул инде, теге ҙур мобилизацияға әҙерләнергә кәрәк, мөмкинселек булһа сығып китергә кәрәк, ҡасырға, ир балаларҙы йәшерергә, уҡырға ебәрергә, Ҡаҙағстанға булһа ла мөмкинселеген табырға кәрәк. Беҙҙең милләт һуғышта һәләк булырға тейеш түгел. Шуны һәр ваҡыт башта тоторға кәрәк. Әйҙә, Ишморат хәҙрәт, теге матур, башында әйтә алмаған матур теләктәреңде телә дә, тапшырыуҙы йомғаҡлайыҡ.
Хәерле көннәр, башҡорт иле, урыҫ донъяһы тарайһын. Шәхси йорттар хәстәрлегегеҙ, һунарҙы өйрәнегеҙ. Әмин. Амин, амин. Бик Буш ҙур рәхмәт. торған йорттарға ҡайтығыҙ тиң. Теге анау 25-30 йорттар бөтәһе лә туласаҡ ул. Эйе, эйе. Шулай, барығыҙға да иҫәнлек, һаулыҡ. Киләһе аҙна яңынан осрашырға өмөтләнәбеҙ һәм мотлаҡ осрашырбыҙ дип уйлайым. Һау, сәләмәт булығыҙ, үҙегеҙҙе һаҡлағыҙ.